Ami hi guribong ecche? Biyog ongko guribong, biyog. Bile mui hodok likkonge, 70 aro olode 35. Bile mui tomare dilunge hoi tenga? 70 tenga donge. Bile tare donge hoi tenga mui? 70 tenga donge. To 70 tenga dong, bile tui olode 35 tenga olode jempai heyoccho. Biscuit ok, je odo sar. Bujchos? 35 tengar olode tui olode jempai hinnoi. Ikko tor, mui donge hoi tenga tore? 70 tenga donge. Ei se 70 tenga, tui olode se 70 tengattun hoi tenga olode jempai heyocche? 35 tenga jempai heyocche. Ikko hoi tenga agon se monge tor, bujchos? Te sonnottun pas biyog jai. No gele hi guribo? E sattottun hi nejebo? Ek nejebo. Hodok obo indi? 10. 10ottun pas gele? Pas. Ete ikko hodok age, ek nejeyoi. Ete hodok age ikko? Hodok age? Soi. Soyottun tin gele hodok subatto? Ei je soi. Soyottun tinno angul jelakko aro hodok? Aro tinno angul agon, hodok? Tin. Tar mane tor aro hoi tenga ucchonde? Be 35 tenga ucchonde. Bujcho sikko? Tui bujcho subatto? He? Bor bor guri hobe. Bor bor guri hobe. Ikko lekkonge mui 17. Mui ikko subattore dongotte 17 tenga. Te olode jempai hini logode 10 tenga heyegoi. Hoi tenga heyoccho diye, 17 tenga donge? 10 tenga heyoccho. Ikko 17 tenga dong, 10 tenga heyoccho, ikko hoi tenga agon sebong tor, bujcho? Sadottun sonno gele, sadottun sonno gele hodok? Sat. Te egottun ek biyog jai? No jai. Orthat egottun ek sonno no bujibo. Bangendi hi no boje? Sonno no boje. Tar mane hoi tenga agon subattor ikko? Sat tenga. Bujcho ikko? Bujcho? Ei sekke guri.